ngokuthi masijonge umuntu ohamba naye. Nkosi yami ndazibuza sisayifumana le video uthi masijonge. Ndacinga amazwi athethwa nguDafethi athi ngicela ntonye ndifuna yona ndihlale endlini kaThixo ndiphicothe. Mfundisi wami bakhohlakele abantu, bakhohlakele abantu ngokuthi masijonge umuntu ezawuhamba naye. Kodwa ndiyafuna mfundisi into yoba phambi koba sijonge umuntu osihamba naye, andingomshumayeli bazalwane, kuzawudingeka mfundisi wami into yoba siye edolweni somcela kuThixo umuntu. Ngoba ndicinga into yoba oyena mntu mhlawumbi besinohamba naye nguYesu qobo. Ndimbona uba ubhokhwana lo Yesu ngenye imini ebona amadoda endleleni ebheke eMawusi. Athi wabona uba khathazekile. Ndithanda laa ndawo mfundisi ithi, mfundisi uThembazana ethi uYesu qobo ngokwakhe wasondela wahamba naye. Ngoba iwali yami into yoba sizawuhamba nabantu kanti abantu bakhohlakele. Yayiyona nto eyingozi emntwini ukhohla uhamba umuntu encumile kanti ngalo lonke lo xesha kathethi yonke. Ndimfake umpostoli uPawulos ebhalela ibandla laseEfese echaza abantu ekumele sibajonge sihambe nabo. Kwisahluko sesine phambi umqolo ku-32 uba liphazama. Uthi ze nenzelani ububele omnye komnye. Uthi nenzelani imfesane kakhulu. Jesus, into esinqongopheleyo. Abenendawo pha phezulu kayichaza athi qumba kodwa ze lingatshoni ilanga uqumbile ngoba nesihlobo uzawufumana naso nizaqumbela. Kodwa uthi umfundisi funa isihlobo esaphakamisa xa uwayo. Kodwa mfundisi wami ndiva umhlabelelo wasekwisile. Uthi abenendawo amkhuzayo ngoba akasibonanga esinye isihlobo. Athi Yesu nasihlo bonguye kuYesu Yesu nasihlo bonguye kuYesu Yesu nasihlo bonguye. Kulo 2026 ukuba sisikhethele uYesu njengenkosi nomsindisi ozawuhamba nathi. Athi xa uwayo osabe, xa umbiza uyamva lo mhlabelelo mfundisi. Andani abafundisi soko uyamva lo mhlabelelo uthi esona sihlobo ngoba uhambile nesihlobo samphoqa endleleni kodwa wathi akudibana noJehova onguYesu ngoba lakhe wafumana isihlobo angazange asifumane. Yena nathi esona sihlobo suYesu. Singakanzaleka, singaphathana kakuhle endleleni, sithethe ntonye, sihambeni emncamini. Hayi bazalwana, ndicela uyiphinda le nto.
singa xa sizawuhamba sithethe ntonye, sihambeni imgcamile. Sithi mfundisikazi wam xa ungeva kamandi undikrweca uthi kodwa ndithanda undiva ngasakamandi. Sixolelane idlule loo nto, ngoba ukuze sizokwazi uhamba kakuhle kudingeka uxolo, kudingeka uthando, kudingeka unyamezelana. Jesus, bendisithi nje mandidlule naloo nto ngoba ndingumshumayeli, kodwa kuphakame into emandithi kuni bazalwane, masihambeni naye. Wosinceda xa siwayo ngoKristu obuyayo waseNazaretha.